En las orillas tranquilas del río, el silencio se rompe con un movimiento sigiloso. Un jaguar, oculto entre la vegetación, avanza sin ser detectado. Sus ojos dorados se fijan en la silueta de un caimán que flota en la superficie, con precisión felina. El gran depredador se lanza al agua. El impacto es inmediato, las garras se clavan con fuerza en el reptil y sus colmillos, diseñados para atravesar cráneos, muerden con potencia la nuca del caimán. La lucha es breve, apenas unos segundos de agitación bajo el agua. Luego, todo vuelve a la calma. El jaguar emerge victorioso, arrastrando a su presa a la orilla. En el reino salvaje, la fuerza y el sigilo vuelven a demostrar que es el verdadero amo de la selva.